mis on jäänud vähem kui 2 nädalat ja on aeg külastada oma vanavanemaid ja veel mõnda lähedast. Lähme vaatame, mis toimub minu lapsepõlvekodus. Kolin ma Ungarisse, Budapesti Ungarisse ja Budapesti täpselt nii. Tavaliselt ma olen depotüdruk, aga täna ma olen jälle ka raudtees. Minu eelmises videos pooleli jäänud koridori uuendus jätkub. Video lõpus suundusin ehituspoodi, et endale kõik vajalik osta. Leidsin lõpuks sobiva värvirulli, vaatasin erinevaid värvikaarte ning jäin viimaks 2 sinise tooni vahel valima. Kui valik tehtud, segati värvid kokku, ladusin muu vajaliku korvi ning siirdusin maksma. Ka raudteega on alati see tore lugu, et kliendikaarti kasutamata küsitakse asjade eest neeruhinda. Esialgu sain südaret, mis ma jälle korraldan, kuid kliendikaarti läbi lüües läks asi sõna otseses mõttes poole paremaks. Lõpuks asjad auto peale ja minekut. Käes on järgmine päev ja aeg on hakata lihvima. Kuna ma olen laisk, siis ma proovin samal ajal sellega saada kõik tolmu kätte. Ma kaklesin vahepeal ühe vana värvipurgiga. Nüüd ma olen värvine, pahtline, verine, higine, on siin ka kuskil värvi vist. Aga lahti ma ta sain, ma lõpuks virutasin haamriga keskele. Sellist asja eksisteeri, et mina teen midagi nii, et kõik kohad ei ole midagi täis. Mul on siin ruumis põhimõtteliselt üks koht, kus ma pahteldasin, ma pean veel ootama, on kõik värvitud. Ma pean ootama 2 tundi, tassi üle värvida. Nii kauaks ma pesen vahepeal asjad ära, et need ära ei kuivaks ja siis saab jätkata. Ma pean vaatama, kas see pahtel ka kuivab, sest ma tahaks koridori jõuda tänaga tehtud. Mul on praegu veidi tunne, et see on vale värv, aga ma läksin koodiga ja tegelikult ei kuivab tumedamaks. Aga lõhnab samamoodi nagu see värv lõhnas. Veider, mul on mingi huvitav lõhnamälu. Ma lihtsalt tahtsin öelda, mul oli siin tööd tehes ülilahe loominguline nurk. Tegelikult kõige lahedam asi on see, et mu telefoni hoidik on nagu see pikk pulk, aga paksem kui tavaline sticky selfie stick. Sama hoidik, kus käib mu pesurest, mida te eelmises videos nägite, on nüüd kasutusel kui statiiv. Nii et ma soovitan kõigile, mul on tegelikult üks üle. Loosin välja, ei loosi. Kõik influencerid jookske murdu. Ja ma tegin veel omal ajal siin nalja, et minust võiks saada Eesti esimene krohvi influencer, sest et ma krohvisin või pahteldasin. Aga ma olen krohvinud ka siin korteris päris palju. Kui ma olen krohvi influencer, siis mul on 2 valdkonda kohe kaetud. Ehitus ja meik. As simple as that. Minu kodukoha külastus algas peatusega Haapsalus, kus tegin mõned tunnid kodukontorit. Veetsin selle aja imearmsas müüri ääre kohvikus, kus kõik oli nii maitsev. Üllatuslikult kohtasin juba seal kedagi tuttavat kodukohast. Ega mul kodukohast palju videosisu ette näidata ei olegi, vaid mõned salvestused teelt ja kodust. Küll aga jäävad minuga mitmed toredad kohtumised ja palju maitsvat sööki. Nii, ma olen nüüd vahepeal kõigist teistes tubades teinud ära viimased lihvimised ja teise korra värvi peale pannud. Mõned kohad peab veel uuesti tegema. Ehk siis ma saan hakata preppima koridori selleks, et seda värvida. Ja kuigi ma alguses mõtlesin, et äkki ma saan ilma teibita, siis ei, kindlasti mitte.
pidanud mitmete eri viperustega rinda pistma, aga nüüd lõpuks on lootust, et ma saan hakata seda koridori värvima. Ma väga tahaks, et 2 kihti täna valmis saada. Ma tahaks enam-vähem, et see korter saaks ka normaalse seisukorda, sest praegu lihtsalt see on täielik katastroof. Mis siin toimub? Ärme raiska aega. Paneme asjad valmis selleks, et saaks hakata maalima. Minu elu shortcutid. Ma ei viitsinud, ma ei raatsinud osta paberrulli põrandale, sest et mul ei lähe seda vaja, mulle ei meeldi, et see läheb raisku pärast põhimõtteliselt. Ehk siis ma mõtlesin, et äkki kui ma ostan talle pakkkaste, mida mul nagunii vaja on, siis ma saan neid nagu kasutada topelt nagu ära katta. Ma liigutan neid jooksvalt ja ma loodan, et neid ära ei lõhu, sest et ma võiks neid vastu saada. Vaatame. Ma valisin 2 värvi vahel eile. Ma juba võtsis värvi igale poole. Ma lõpuks otsustasin natuke siukse, ma ütleks, vintage stiilis värvi kasuks. Mul on nagu pigem siuksed mahedad toonid siin korteris. Ma tegelikult võtsin omale eesmärgiks, et ma ei kasuta sisustuses praktiliselt mitte midagi musta, sest et ma tunnen, et nagu must on nii siuke lihtne asi, mille poole pöörduda. Mitte, et see halb oleks, väga ilus võib olla siuke minimalistlik. Aga ma tundsin, et see kuidagi on nagu oma aja ära elanud minu jaoks ja ma olen korra juba midagi taolist teinud. Meil üldse nagu varem oli kõik siuke pigem mustvalge. Tahaks jah, kuidagi läheneda vähe loomulisemalt. Niisiis mul ei olegi tegelikult mitte midagi must otseselt. Veel üks säästunipp. Ma ei tahtnud osta seda teleskoopi. Miks ma peaks, kui mul on üheks korraks seda vaja? Ma eile poes katsetasin, kas see toimib, kui ma kasutan lihtsalt harjavart. Selgus, et toimib. Let's go! Ma vaatan, mis kell ka on. See on vale kell, aga 19.28, pool 8. Tegelikult on umbes täpselt siis 7. Ma olen veel mõelnud selle lisandväärtuse peale. Ja tegelikult asi, millega ma olen viimased aastad päriselt tegelenud, viimased 6 aastat, kui see täpne olla, on, kuidas see eesti keeles oligi ühes saates, finantskuritegude tõkestamine, vanajast skämmid. Sel teemal ma oskan tegelikult päris palju nõu anda. Aga see on natukene süda raske teema ka, et seal ei ole mingit head ideaalset lahendust, kuidas seda takistada. Tegelikult ongi haridus. Siis kui rääkida just vanainimesed, kes on kõige tõenäolisemad ohvrid, siis noorem põlvkond see, kes saab neid harida. Aga mis mulle väga meeldis, ma jälgin Instagramis ühte AI eetikut, kes ütles, et kokku leppida parool oma perega. Midagi, mida ainult teie teate. Ja miks see on hästi hea nõu, on see, et enamus skämmid on ehitatud emotsioonide peale. Skämmid teevad väga hästi seda, et kui on hoitud õigetele nuppudele, siis inimesed ei mõtle. Kui sul helistab su laps või ema või kes iganes lähedane, ütleb, et ma olen hädas, mul on midagi juhtunud, siis inimesed tihti ei hakka esimese asjana mõtlema sellele, kas see on päriselt tema või nad tahavad lihtsalt seda inimest päästa. Üleüldiselt tegelikult, kui on mingi selline hetk, kus keegi helistab, et raha vaja on bla, et juhtus see teine või 3. Proovi oleks teha see 5 sekundit. 5, 4, 3, 2, 1. Ideaalis helista sellele inimesele tagasi. Numbrid saavad olla feigid, häält saab, kõike saab teha arvutiga. See parooli variant on tegelikult väga hea. Lepid kokku parooli, mis ei ole mingi lemmikloom, pigem mingi lause, midagi, mis on nagu väga teile omane või mida ei saa kuskilt kätte. Üks oluline asi, kui sa tahad seda kirja panna, sa võid paberile kirja panna, aga ära mitte kunagi panna seda kirja telefoni. Väga palju andmeid, tegelikult me ise anname ära sellega, et kuskilt on mingi ligipääs saadud. See peaks olema midagi sellist, mis on väga unikaalne just. Midagi, mis ei ole nagu välja nuputatav lihtsasti. Aga samas on jääb nagu meelde ka. Ja kui juhtub, et keegi helistab ja ütleb, et nüüd on süüke asi, siis esimese asjana küsib seda parooli. Skämmerid on selles väga head, et nad oskavad kasutada ära neid emotsionaalseid hetked ja kui oled tähele pannud, siis tegelikult vandenõud toimivad väga tihti sarnaselt, et hakatakse rõhuma inimeste tunnetele, inimeste emotsioonidele. Ja nendes hetkedes see on väga loomulik, see on väga inimlik, et kaob ära ratsionaalne mõtlemine, sest et sa lihtsalt tunned, et sina või su lähedased on ohus. Tahad teha kõik, et neid päästa või ennast päästa. Inglise keeles on see safe account scam, turvakonto pettus põhimõtteliselt. See tähendab seda, et sul helistatakse pangast, et teie kontole on ligipääsetud. Nüüd on vaja, et te kiiresti selle raha kuskile teisele turvalisele kontole kannaksite. Tegelikult siis sellel hetkel sa kannad selle ära oma kontolt kuskile mitte turvalisele kontole. Mitte keegi mitte kunagi, mitte ükski pank ei palu sul mujale raha kanda. Turvaliseks peab tegema su enda konto.
kui midagi päriselt juhtunud on, ei ole võimalik, et pank või mingi muu finantsasutus käsib raha kanda kuskile edasi. Aga see ongi jälle, kui inimene teab, et ma säästud on ohust, ma raha on ohust. Võib-olla ongi viimane söögiraha. Loomulikult see käivitab kõigepealt selle paanika, kus on väga lihtne unustada korraks väike mõtlemispaus võtta. Ma ise ütleks seda, et ma suudan vestlust lugedes lihtsalt ära öelda, kas keegi saab skämmi. Mul on paar korda juhtunud, et kui nad saavad skämmi, korra isegi oli see, et mu sõbranna helistas mulle, ma ei saanud vastu võtta selles hetkes. Ja kui ma tagasi heitsin, oli liiga hilja, see ei olnud õnneks suur summa, aga ikka, olime noored, seda raha ei olnud nagu murdu ja õnneks ta sai tagasi ka mingi summa. Kui keegi kardab või mõtleb, et kas saab skämmi või ei saa, siis võite saata selle sõnumit mulle. Ma võin üsna kiiresti üldiselt ära öelda, kas saab või ei saa. Kui keegi ütleb sulle, trust me bro, never trust a bro, never trust a bro. Mis me täna õppisime? Lepi oma pereliikmetega kokku salasõna ja teate ainult teie. Vaata, et see ei oleks midagi kergesti ära arvatavat. Hea parool võib-olla välitaks mõni lühike lause, mis jääb hästi meelde. Kokku võid panna näiteks värvi, looma ja asukoha. Ütleme, kollased konnad Kalamajas. Ära salvesta oma parooli telefoni ega arvutisse. Kui keegi helistab ja väidab, et on su lähedane, küsi kokku lepitud salasõna. Helista alati tagasi õige numbrile, kui kahtled, kas helistaja on see, kes end väidab olevat. Loe alati 5 enne, kui hakkad tegutsema. Ja kõige olulisem. Never trust a bro. Okei, esimene ring tehtud. Mul läks natukene tunni aja. Äkki teise saab kiiremini. Ma kavatsen olla lihtne üüriländja, et ma luban üürile vett ja kõike muuta ja üle värvida soovi korral, nii et. Kui sulle meeldivad videod, kus asjad valmis saavad, siis sa oled küll täitsa vales kohas. Nali! Tegelikult on tänane osa to be continued või siis jätkuv järgmisel nädalal. Juba järgmisel nädalal selgub, mis kõigist minu pooleli olevatest ettevõtmistest sai või ei saanud. Okei, bye!